Go na le phetogo e nngwe gape mo tshekong ya polao ya ga Senzo Meyiwa. Mo nakong e ke jaaka mmueledi wa babelaelwa ba lebane mo tshekong eno a ne a tlhageletse kwa kgotlatshekelo. Advocate Malesela Teffo o tshwerwe ka gangwe fela fa tsheko e sena go emisiwa ke Kgotlatshekelo-kgolo ya Pretoria maabane. Moragonyana fela mona ya ditaelo a sena go bolelela Kgotlatshekelo gore Teffo o ka nne a tshwarwa. Teffo o tshwerwe ka ntlha ya go se tlhagelele fa pele ga Kgotlatshekelo ya magiseterata wa Hillbrow makgetlo a le mabedi go arabela ditatofatso tsa go tlola molao. Leno ga se lekgetlo la ntlha go ntshitswe lekwalo la go tshwarwa ga Teffo gore a tlhagelele fa pele ga Kgotlatshekelo. This is the second time that the accused has not appeared in this court, and this is the second time that a warrant of arrest was authorized, issued and executed against the accused. I'm of the view that an amount of 10,000 rands is suitable, reasonable and justified. Go na le kgonagalo ya gore ditatofatso kgatlhanong le Teffo di ka oketsega. The senior public prosecutor here received an instruction from the Office of the Director of Public Prosecutions to get all the dockets that were opened against him. And in few of those dockets, prima facie cases were then established. And the instruction to the senior public prosecutor was that the matter should be transferred to the regional court in Johannesburg. Teffo o solofetse go tswelela ka go emela balotofatswa ba lebane mo tshekong ya polao ya ga Meyiwa fa ntse a lebanwe ke ntwa ya semolao. And not happen like the way it did, and then I still remain silent. Yeah, so you say my spirit is broken, I'm more determined than ever. Is innocent until proven otherwise. And in chambers we asked the date of the one he gave us to, not the other one, of the 30th, the week of the 30th, knowing that we'll be in High Court. It doesn't affect that case. He will still go to court and appear. Teffo o solofetse go boela kwa Kgotlatshekelo mo tsheganong a le malatsi a le 27 malatsi a le mararo pele a boela kwa tshekong ya ga Meyiwa kwa Pretoria.